Kardom. Nanglitum langbom lake Karbi Video Channel. Nanglitum jongsi non langbom a-video ason, nanglitum jongsi semar ingtung, mate kosonsi kesemar ma langpon ingtung pulote, pini laso video kelang nanglitum pajok iknon, nanglitum thekpon longpo, kosonsi edit pon nangma, mate kosonsi video keshoot pon nangma. Video chengche aphrang nanglitum aphan isi nangchoningri iklang. Nanglitum jongsi laso channel along pinisi video kelang chenglang pulote, neli channel subscribe ikdet tha. Lapen bell icon ta nanglitum press ikdet tha. Neli ke-upload a-video nanglitum aphrangsi kelangpon longji aphan. Te pini a-video langpon sinang. Aphrangsi nanglitum KineMaster ingpu iknon. Pen nanglitum KineMaster along nanglitum isi normal video shoot ladak insert iknon. Nanglitum lason isi camera pen video shoot ra nanglitum dak insert iknon timeline along. Lapen nanglitum laso video layer isi add nang. Neli dak layer isi add lo. Lapen nanglitum one side crop ikdet non. Layer, second layer abang nanglitum one side crop ik nangpo. Neli one side crop lo, second layer video abang. Same video si copy lo, second layer semar lo. Nanglitum lason layer si semar nangpo, neli la bright pilo. Bright pilo lapu thu isi difference color langpo. One side color, one side black color. Nanglitum nangpaklangpo. Isi video alongsi one side black, lapen one side black. One side color, one side black and white. Nanglitum nangpaklanglo. La one side ke negative ason vangjulo. Isi video si play lote one side color lapen one side black isi color, black and white negative ason vangpo. Nanglitum choice nang, dak effect color vangsi kelang ma. Neli nangta nangpaklang bomlo, choice bomlo neli. Neli la black and white choice lo. Nanglitum lang iknon, one side color lapen one side black and white neli semarpo isi video si. Lake second layer abang neli crop detlo, one side crop lo. Lapu full de bung elo te la black and white chepangletpo, la second layer abang black and white video. Neli adha si crop ikchelo. Lang iknon. Kosonsi semar ma. Lang, second layer abang lo. Black and white abang ke. Negative abang ke. Nanglitum lason video shoot na, normal video shoot nangpo. Neli la crop po. Nanglitum la crop si, la shape abang nanglitum pamle nangpo. Shape smooth aphan crop chininelo, la smooth po. Cropping smooth aphan nanglitum la shape along damsi nanglitum la sapo palang mechet nangpo. Neli nanglitum nangpaklanglo, neli la soft, soft ponji aphanlo. Nanglitum lason langpon bom ba edit pon bom nangpo. Neli abang aso nanglitum isi idea si nangpilo, nanglitum ansose pame unpo. Neli nanglitum just isi idea si nangpilo. Neli ba black and white one side semarlo. Nanglitum belek belek seme nangtum son same so idea pen nanglitum klempon unpo. Neli lang one side color, one side black and white video. Pini video aphansi kangtonlo. Video jongsi lang mesen lo bonta nangtum like, comment lapen share iktha so video.